Yes, Prabhuji, it's going live. We are live. Yeah. Hare Krishna, everyone. I will be now chanting the core verses of Vishnu Sahasranam, which contains 1000 names of Lord Vishnu. I will commence from the first core verse, and all of you listen carefully and nicely. Om Shri Vishnave Paramatmane Namaha. Om Vishwam Vishnur Vashatkaro Bhuta Bhavya Bhavat Prabhuhu Bhutakrit Bhuta Bhridbhavo Bhutatma Bhuta Bhavanaha Bhutatma Paramatma Cha Muktanam Paramagatihi Avyaya Purusha Sakshi Kshetrajno Kshara Eva Cha Yogo Yoga Vidam Neta Pradhana Purusheshwaraha Narasimha Vapu Shriman Keshava Purushottamaha Sarva Sarva Shivastanur Bhutadir Nidhiravyayaha Sambhavo Bhavano Bharta Prabhava Prabhurishwaraha Swayambho Shambhuraditya Pushkaraksho Mahaswanaha Anadinidano Dhata Vidata Dhaturuttamaha Aprameyo Rishikesha Padmarabho Maraprabhuhu Vishwakarma Manustvashta Stavishtasthaviro Dhruvaha Agraya Shashvata Krishno Lohitaksha Pradardanaha Prabhutastrikakuddhama Pavitram Mangalam Param Ishana Pranada Prano Jeshta Shreshta Prajapati Hiranyagarbho Bhugarbho Madhavo Madhusudanaha Ishvaro Vikrami Dhanvi Medhavi Vikramakramaha Anuttamo Duradarsha Kritagnya Kritiratmavan Suresha Sharanam Sharma Vishwareta Prajabhavaha Ahas Samvatsaro Vyala Pratyaya Sarvadarshanaha Ajas Sarveshwara Siddha Siddhi Sarvadirachyutaha Vrisha Kapirameyatma Sarva Yoga Vinishrutaha Vasur Vasumana Satya Samatma Sammita Samaha Amogha Pundarikaksho Vrishakarma Vrishakritihi Rudro Bhaushira Babrur Vishwayoni Shuchishravaha Amrita Shashvatastanur Vararoho Mahatapaha Sarvagas Sarvavidbhanur Vishvakseno Janardanaha Vedo Veda Vidavyango Vedango Veda Vidkavihi Lokadhyaksha Suradhyaksho Dharmadhyaksha Krita Kritaha Chaturatma Chaturvyuhas Chaturdamshtas Chaturbhujaha Brajishnur Bhojanam Bhokta Sagishnur Jagadadi Jaga Anago Vijayo Jeta Vishwayoni Punarvasuhu Upendro Vamana Pramshur Amoga Suchirurjitaha Atindra Sangraha Sargo Dhritatma Niyamo Yamaha Vedyo Vaidya Sada Yogi Viraha Madhavo Madhuhu Atindriyo Mahamayo Mahosaho Mahabalaha Mahabuddhir Mahaviryo Mahashaktir Mahadyutihi Anirdeshya Vapushriman Ameyatma Mahadridrit Maheshwaso Mahibharta Srinivasa Satam Gatihi Aniruddha Suranando Govindo Govidam Patihi Marichir Damano Hamsa Suparno Bhujagottamaha Hiranyanabha Sutapa Padmanabha Prajapatihi Amrityus Sarvadraksimha Sandhata Sandhiman Sthiraha Ajo Durmarshana Shasta Vishrutatma Surariha Gurur Gurutamo Dhama Satya Satya Parakramaha. निमिषो निमिषस्रग्वी वाचस्पतिरुदारधीः। अग्रणीर्ग्रामणि श्रीमान् न्यायो नेता समीरणः। सहस्रमूर्धा विश्वात्मा सहस्राक्षः सहस्रपात्। आवर्तनो निवृत्तात्मा संवृतः सम्प्रमर्दनः। अहः संवर्तको वर्णिरनिलो धरणीधरः। सुप्रसाद प्रसन्नात्मा विश्वश्रुग्विश्वभुग्विभुः। सत्कर्ता सत्कृतः साधुर्जनुर्नारायणो नरः। असंख्येयो प्रमेयात्मा विशिष्टशिष्टकृच्छुसीः। सिद्धार्थः सिद्धसङ्कल्पः सिद्धिदः सिद्धिसाधनः। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे। हरे राम।